Oké, samangkin lagi nak drone yang beli siki niki nggih. Samangkin saking tembang titiang niki geludan seduli, yadin geludan semuka niki nggih, yadin saking tembangnyané Pupi niki. Tan perangan adiné dini. Biasané ada adi di samping beli. Neten ati seperti singkang perkara. Ati seperti singkang perkara. Ayo, adik-adik, hormat, hormat dulu, hormat dulu. Kenangan terindah Bali. Ayo maju, adik, ayo maju, maju, alon-alon ya, alon-alon. Santai banget, santai banget. Santai, Dek, santai. Orang senyum sampai di sini. Jani tuan jadi kenangan, hati tergesing jadi impian. Sakit dengan rahasia, hati sampai kenangan. Kenangan terindah kali. Oke, bersama kadi temannya, Bogi, sareng sami, rekan-rekan, hari penumpukan senangin, Bogi, dari Putu dan Bung Rahayu, rekan-rekan daging yang ada oleh jagat, saya Japiro Penyang, kali perhatian. Pakai gong. Pakai gong. Bleganjur ané dé, Bleganjur. Ratu, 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 nah. Kacané, Gus, kacané. Ah, di tengah-tengah, sentral, sentral. Kacané, kacané. Ah. Alon, alon, alon. Inggih puniki ogoh-ogoh selanturnyané. Nggih, tepuk tangan pun dengan alit niki. Iya, luar biasa. Iya. Aduh, aduh, aduh. Adéng, adéng, adéng. Tolong jaga. Tolong yang dewasa jaga-jaga di sudut nggih. Biar anak-anak aman semuanya. Nggih, tengah-tengah, tengah-tengah. Ayo, yang santai, yang becik nggih. Yuk. Musik. Aduh, prabun itu buat dia ada di aspal. Saya langsung, oh, si Bapak, saya langsung. Bapak. Oh, ini, Bu, ini. Alon-alon. Saya langsung. Oh, coba, coba, coba. Udah bagus gambar. Pasti, pasti. Jalan ya, jalan. Aduh. Oh, dija nyaman ngongé. Wéh. Wah, wah, wah. Wah, masa do ajeng. Aduh. Wah, yai, yai, atur mangkana enak mangké. Wah, mangké ini. Ada, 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 ada. Tolong yang dewasa dijaga. Yai, kancan kal gitu, boy. Demen-demen atin ngongep. Keliling-keliling, aduh. Aduh, oh, oh, masuk angin. Ada. Aduh. Buat yang belum like, di-like ya. Buat yang masih setia di channel kami, kami ucapkan terima kasih. Rahajeng. Rahajeng yang di 1947 nggih. Mugi kena rahayu sareng sami nggih. Taler bénjang mangdané siaga brata Penyepian, nénten dados melungan, nénten dados, napi setanda nika api, kénten pang sesuai dengan napi sané sida dados tetuladan kantos ring pungkas jagat agama Hindu ini, kénten nggih. Kirang langkung tunas siaga pangastaman titiang, titiang nunas pangampura. Suksma. Rahajeng wengi sané kantun satia matunggilan ring layar kaca duéné Dewata Bali Channel, titiang atur pratama suksma, sampun leda sidang rauhin ring channel Dewata, ring Dewata Bali Channel nggih. Suksma, suksma. Sané belum like, komen, share, silakan. Suksma sané sampun like, suksma. Buat Ayu kesian, buat Ayu kesian. Diam-diam dulu ya, jangan. Masih live, masih live, masih live. Kasih dong temennya, masih live, ini masih live. Buat yang nanya ogoh-ogoh, baru berjalan satu putaran, disaksikan oleh para bule mancanegara. Seperti yang terlihat di layar monitor. Ya. Aduh, aduh. Ya, ya, ya. Oh. Ya, macet ini juga. Ya, banyak bule yang nonton yang pakai celana itu pasti lagi fokus ya. Pasti lagi fokus. Nah, udah tak zoom. Ya, semoga menikmati ya gambar yang di-zoom. Bule itu. Bono bergetar ditonton para bule. Nyambung, nyambung. Aji menang gitu, bener milu, ikut, ikut tadi dar. Live, main ini. Live, oh. Lancar, pada lancar. Ini. Oyong-oyong dulu nih. Lah, selamat dulu. Lampu mati, badlonnya deh. Mana ini? Kacang bebasnya balik-balik lagi. Mungkin shampoo kamu nggak 100%. Ayo kita cek. Ayo, Igal. Ayo, Igal, nih. Ayo, hari Minggu, nih. Apa nih orang? Sibuk? Sibuk. Wayang. Waktu itu Igal mau ya dijalanin. Hari Minggu kok deh, gue. Hari Minggu ya, hari Minggu atau hari Senin ya. Sibuk. Jangan aja sudah kan. Wayang nih, gue. Sibuk makan, makan. Sama Pak Ded, sama Pak Ded, gitu kan. Hah? Ini situ sama mama, di situ duduk, berdiri sama mama. Oh, di depan, depan tuh bener. Oh. Jadi dia mah jawab apa sibuk. Ya, ini ya. Sibuk aja. Orang pedagang. Sibuk. Hari Minggu latihan. Hari Minggu latihannya. Sama Buya Onyak. Sibuk makan. Iya, udah. Mana, nah? Udah, udah, semalam. Ya, Ratu. Lah, no, ini siapa lagi, ya? Ini sembang megarang gogo. Pokoknya. Beli bences, beli bences. Ratu Betara. Sewa sehari ini ada punya. Ya. Beli, beli sampel. Sampel. Dulu ya. Bapak. Nah. Oke, Bapak, nah. Ya, sini ya. Bapak juga dulu. Oh, enggak jelas. Ya, ya, mulai saya mengayu. Yus, Yus, Ajus di atas bawah, dia baru kacau, Yus. Ini bangun lewat. Mas, ya. Menggemaskan. Buat semeton yang masih setia, sekedar informasi, ogoh-ogoh sudah mulai mendekat dari utara, kurang lebih dari utara 200 meter, ya. Sudah mulai kelihatan, ya, disabar, ya, menunggu, ya. Buat teman-teman yang belum like, komen, dan share, silahkan. Mumpung gratis loh, gratis. Like-nya juga gratis gitu ya. Ini penontonnya masih tujuh orang, tapi yang like baru dua orang. Berarti kan belum like ya. Gratis nih, gratis. Nah, yuk. Jos macet, Jos, di Medan, Jos. Ya, ya. Macet di Medan, Jos. Macet. Si Pomo baru macet ya. Jangan ditendang, jangan dipegang. Nanti gagal siaran langsung. Ah, nanti gagal, gejer-gejer ya. Buat yang sudah like, suksma, mugi dilancarkan rezekinya ya. Terus, terus. Nah, jangan kena ini ya. Jangan kena ya, gitu. Ya. Buat yang sudah like, suksma, semoga rezekinya dilancarkan. Selamat Nyepi Saka 1947, mugi kena rahayu sareng sami semeton Dewata Bali Channel. Gedé-gedé, Pak. Gedé nang gogo, tanahné gedé dadi. Ubud. Ubud. Jadi, mesti kebun, aku paling kaget kebun besar. Tapi ya, bawa bekerja, bekerja besar. Bekerja besar. Kalau ini kolaborasi. Kan yang namanya orang oleh pre-wedding, oleh salon. Nah, paket aja. Biasanya kan, udah. Itu di luar tuh. Itu maksudnya kan nanti kan promosian, dipromosikan, mamanya ya, tapi kalau ditambah gini, ditambah, apa namanya itu, foto video, kita salon, foto video satu setengah. Karena kan bang persen. Mulané mangkat di durin ambuné. Galang obor kata ilang. Kulit surya tetabuhan gamelan baleganjur. Saling cebur. Sangkan kala kali sewengkon Bali. Ada pre-weddingnya, ada yang lagai itu sebenarnya untung. Karena kalau mau ditayangkan di Dewata Bali Channel, untung gitu. Berarti kan semua teman-temannya itu bisa melihat lewat itu gitu. Sering sampai-sampai. Mungkin dari sana, yo, banyak yang mendoakan. Oke. Puncaknya 14 Mei gitu. Ya gitu. Jadi puncaknya 14, ini tanggal 14. Jadwal ya. Bali. Lain dinten, sadar yang sujata. Gemaris kita memargi, sampunang Berang itu ya, berang tadi, berang tadi. Berang dulu, berang dulu, berang aja, berang. Berang makan. Berang dari bibir dan sekolah. Dan belum berang, berang, berang. Tapi yang sana zaman jani itu kan ada nak kekurangan makan. Mungkin ya sing gaén makan karena memikirkan ekonomi gitu. Padahal sih ada. Ya. Tapi ada mesti itu tuh, di pernah tapi sengaja kita ngerangkati makan. Udah nih, cuma gitu. Kalau yang nak ini ya, medit. Sing pang punya yang mumpung-mumpung, dalam mau beli baju. Ada monyet itu. Iya, anu, dua apa nih? Alit, alit itu. Itu yang dagang, dagang, dagang sosis itu. Ini dagang main, main. Itu khas lah. Kalau udah dagang sosis itu, dia dagang. Paling gelap gitu. Ada gogoh tapi besar. Itu kan gede gogoh besar. Ya. Bisa, bisa marah-marah di pusah gitu, Pak. Di kangin yang teka kangin itu marah itu gitu. Itu segar sih, Pak. Betul? Aduh, ya ngapa tahu? Makan apa ya? Apa ya di sepeda motor? Halo. Oh. Sing yo. Sanane nak kan tegahang nu pneumonia ya. Sing kena. Coba kakinya kita sedikit maju. Sami pada marupa, marupa raksasa, alit-alité maréron ngaba obor, suaran leganjur mangangen, suaran leganjur mangangen. Oh, betul, besik kalau ngoyo mungkin ngantos, ngantos. Ini Pak Serano. Serano. Nah, ini bojog ini cenik itu atraksi, nah, ini. Ada ngapa bojog cenik, Bu? Udah. Tamunya salam ya. Gunung Batur ada di Bali. aja. Beli sing peduli, penting ketemu Adi. Belum ini. Belum. Nah. Makada beli penasaran. Jam 10 mereka. Jam 12 kabur. Kalau mau balik nama gong. Jawa bener Budi pegatan live view nang ngantiang mau balik. Sing kudu paket lah ya. Jawa bener. Ayo, Wak, lewat, Wak. Terus, terus. Oh, lagi ngalih Sinta. Sini, boleh ya? Oh. Ada beli minum, ada. Minum. Ya, beli minum, ya. Minum. Ngantos. Ya. Haus kan di gunung. Ya, ya. Asik, Pak. Mau jalan deh. Pasal 5.000. Semua. Buat yang belum like, di-like ya, biar gak ketinggalan ya. Yang doakan semoga sehat kena rahayu ya. Selamat Nyepi 1947 ya. Keterangan ini. Kamu mundur, anakmu mang di depan gitu kan. Kamu mundur. Mohon perhatian. Ya, ya. Kepada seluruh masyarakat dimohon untuk menjaga ketertiban dan tidak memasuki area steril demi kelancaran acara. Ini kau yang udah boyong. Diberitahukan juga kepada hadirin yang berada di areal trotoar, dimohon untuk selalu waspada dan berdiri untuk menghindari kejadian yang tidak diinginkan. Terima kasih. Mohon perhatian. Selamat malam dan selamat datang kami ucapkan di Desa Bona kepada para undangan dan hadirin yang hadir pada malam hari ini. Acara pementasan ogoh-ogoh dalam rangka menyambut Hari Raya Nyepi Tahun Baru Saka 1947 segera dimulai. Om Swastiastu. Puji syukur kita panjatkan ke hadapan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa. Karena atas asung kerta wara nugraha Ida, kita dapat berkumpul dalam acara pada malam hari ini. Yang terhormat Jero Bendesa Desa Adat Bona atau yang mewakili, yang terhormat Kepala Desa Desa Bona, yang kami hormati kelian dinas dan kelian adat se-Desa Bona, yang kami hormati Babinsa dan Bhabinkamtibmas Desa Bona, yang kami hormati Jero Mangku dan pengurus desa se-Desa Bona, yang kami hormati tokoh seni Desa Bona, di antaranya Sanggar Paripurna, Sanggar Bona Alit, dan Sanggar BMI. Dan seluruh masyarakat Desa Bona yang kami cintai dan kami kasihi. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak dan Ibu yang telah berkenan hadir dan ikut serta memeriahkan malam pengerupukan Tahun Baru Saka 1947. Adapun susunan acara pada malam hari ini yaitu diawali dengan pembukaan, dilanjutkan dengan pementasan ogoh-ogoh dari masing-masing banjar, dilanjutkan dengan sambutan dari Jero Bendesa Desa Adat Bona, serta sambutan dari Kepala Desa Bona. Dilanjutkan dengan pembacaan doa, sambutan dari Ketua Karang Taruna, dan diakhiri dengan penutup. Baik, hadirin yang kami hormati, untuk urutan pementasan ogoh-ogoh yang pertama akan dibuka oleh penampilan dari Banjar Kertiasa dan Banjar Pasedana yang dipersembahkan oleh Sekaa Truna Yowana Kertiasa dan Sekaa Truna Dharma Laksana. Colék pamor. Colék pamor atau tapak dara dapat diartikan sebagai simbol dualitas kehidupan, yakni rwa bhinéda, positif dan negatif, yang selalu berdampingan. Colék pamor atau tapak dara tersusun oleh garis vertikal, garis dari bawah ke atas, yang melambangkan manusia yang harus senantiasa menjaga hubungan yang harmonis dengan Tuhan atau Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Bhuta Kala, dan alam semesta. Sementara garis horizontal, garis dari kiri ke kanan, melambangkan interaksi sesama manusia dan sifat dualitasnya yang baik kanan dan buruk kiri. Sifat buruk manusia dapat dikaitkan dengan Sang Bhuta Kala Jingkrak yang muncul sebagai entitas yang melambangkan kekuatan negatif dan energi yang liar. Secara khusus, Sang Kala Jingkrak dalam budaya Bali sering dipahami sebagai penguasa dari ilmu hitam atau pangiwa yang melambangkan sisi gelap dari kehidupan. Dalam tradisi Bali, istilah kala merujuk pada konsep waktu atau energi yang harus dihormati dan dikendalikan melalui ritual keagamaan agar tidak mengganggu keseimbangan alam semesta. Sementara itu, kata jingkrak mengandung makna meloncat-loncat atau bergerak liar yang mengindikasikan energi yang tidak terkendali. Penyaji menyusun konsep ini untuk mengingatkan kita terhadap pentingnya menjaga dualitas kehidupan yang seimbang. Oleh karena itu, munculnya konteks colék pamor atau tapak dara sebagai simbol budaya Hindu di Bali dapat menjadi acuan untuk kelangsungan hidup yang dualitas atau keseimbangan. Konseptor, I Putu Aris Kristiana, I Kadék Arya Sugiantara. Undagi ogoh-ogoh, I Putu Eka Arya Widiamika, I Gusti Ngurah Adikayana. Pembina tabuh, Komunitas Seni Suara Jagratara. Penata tari, Sekaa Truni Kawan. Hadirin sekalian, Mari kita saksikan bersama penampilan dari Sekaa Truna Yowana Kerthyasa dan Sekaa Truna Dharma Laksana yang menampilkan ogoh-ogoh dengan judul Colek Pamong. Selamat menyaksikan. Awas kakinya ya, jangan kena ini ya. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Kasapa Swaha. Sembah Déwa pangaksamaning ulun ri Paduka Betara Hyang Mami. Panglarakané sarining Bongkara Ratna Mantra Mawastu Paripurna. Wantah jauhing dening pangilang Ida. Apaning ulun wani ngucaraken prana tatwa ri kalaning mangké katatwaning ikanang tapak dara marwénten ikanang jagat raya. Yan wénten jagat kabrebeh, winian tapak dara pinaka pangamong-among, panolak bala pati marwénten ikanang marcapada. Mugi-mugi sakananing Om Samata Sida Rama marwénten ikanang jagat raya. Apa dia? Wah, tatwaning sira. Tapak dara kang inlaragina. Pamakani sida nyata mabuhaken kerja karya. Dirgayusa jagat. Lamakane manguhaken ikanang kerta jagat bondo katekaning daging niku. Semangat. Niki magengaran ikanang tapak dara tanar wadé. Tapak kang kinaraning tapak dara kang kinaraning lamakane sida jagat bono manguhaken ikanang kerta raharja dirgayusa nemas jagat. Ditya. Mangkana katatwaning sira kala tapak dara tanan wadé. Om Santi, Santi, Santi. Om. Buat sahabat Dewata Bali Channel yang masih setia, masih di layar kacanya, tiang ucapkan terima kasih. Semoga terhibur dengan ogoh-ogoh di Desa Bono pada Hari Raya Nyepi 1947. Semoga terhibur dan sehat selalu, ya. Nika salah satu dari Banjar Kerta. Tirtiasa, Tirtiasa dan Pasadana ya. Pergelaran yang luar biasa. Yowana Kertiasa dan Sekaa Truna Dharma Laksana. Sekali lagi kepada seluruh masyarakat, dimohon untuk menjaga ketertiban dan tidak memasuki area steril yang sudah dibatasi demi kelancaran acara pada hari ini. Sekali lagi kepada seluruh masyarakat, dimohon untuk menjaga ketertiban dan tidak memasuki area steril yang sudah dibatasi demi kelancaran acara pada hari ini. Terima kasih. Hadirin yang kami hormati, untuk urutan pementasan ogoh-ogoh selanjutnya, yakni penampilan dari Banjar Kebon yang dipersembahkan oleh Sekaa Truna Satya Laksana. Yamaking Karapati. Betara Yamadipati adalah dewa kematian yang berperan sebagai pengadil roh di alam baka. Ia adalah dewa pertama yang dijumpai oleh roh orang mati saat menuju alam selanjutnya. Dengan tugas utamanya sebagai hakim akhirat, baik berupa pahala di surga atau swarga, maupun hukum di neraka atau naraka. Sebagai penjaga keseimbangan antara kehidupan dan kematian, ia mengajarkan bahwa kematian bukanlah akhir, melainkan bagian dari siklus reinkarnasi atau samsara menuju moksa, yaitu kebebasan sejati. Ia mengingatkan manusia untuk selalu berbuat kebijakan demi mencapai kehidupan yang lebih baik dan kebebasan dari siklus kelahiran kembali. Filosofi yang diwakili oleh Batara Yamadipati adalah keadilan dan keseimbangan. Dia melambangkan hukum karma, di mana setiap perbuatan akan mendapatkan balasan yang setimpal, baik itu pahala atau hukuman. Hadirin sekalian, mari kita saksikan bersama-sama penampilan dari Sekaa Truna Satya Laksana yang menampilkan ogoh-ogoh dengan judul Yamaking Karapati. Selamat menyaksikan. Kamiya sira ya, Yamadipati. Yaksana. Para watakan para atma sadaya. Mapan sira Sang Yamadipati. Wipraya angan watakan para atma raja. Curah. Angawé lopi karang. Pramidyan Prasétan Prakarma. Pramidyan Pokito. Dajan nyanyi, dajan nyanyi, dajan nyanyi, dajan nyanyi, dajan. Dajan nyanyi, dajan. Ini nguyuh nyenang kena sana nih, ini. Come on, come on, come on. Satya Laksana. Sekali lagi berikan tepuk tangan yang meriah kepada Sekaa Truna Satya Laksana. Ada lagi, ada lagi, ada lagi. Kembali kami mohon kepada seluruh masyarakat, dimohon untuk menjaga ketertiban dan tidak memasuki area steril demi kelancaran acara pada malam hari ini. Sekali lagi kami mohon kepada seluruh masyarakat, dimohon untuk tetap menjaga ketertiban dan tidak memasuki area steril demi kelancaran acara pada malam hari ini. Angin ini. Hadirin yang kami hormati, untuk urutan pementasan ogoh-ogoh selanjutnya, yakni penampilan dari Banjar Praja Mukti yang dipersembahkan oleh Sekaa Truna Praja Mukti yang menampilkan ogoh-ogoh dengan judul Kali Yuga. Kali Yuga. Kali Yuga merupakan tema ogoh-ogoh yang digarap oleh Sekaa Truna Praja Mukti tahun Saka 1947. Dalam kitab Wisnu Purana, dituturkan pada masa Kali Yuga, ada banyak aturan yang saling bersaing satu sama lain. Mereka tidak akan punya tabiat kekerasan, kepalsuan, dan tindak kejahatan akan menjadi santapan sehari-hari. Kesucian dan tabiat baik perlahan-lahan akan merosot. gairah dan nafsu menjadi pemuas hati di antara pria dan wanita. Wanita akan menjadi objek yang memikat nafsu birahi. Kebohongan akan digunakan untuk mencari nafkah. Orang-orang terpelajar kelihatan lucu dan aneh. Hanya orang-orang kaya yang akan berkuasa. Yang tertuang di dalam Wisnu Purana sangat nyata dan dapat kita rasakan betapa kejamnya kehidupan di zaman Kali Yuga. Tetapi yang perlu diingat, masih ada 25% orang di zaman Kali Yuga ini yang akan masih tetap berada di jalan Dharma. Untuk itu yang masih menjadi harapan, mari umat Hindu mulat sarira dan berlomba-lomba untuk menjadi bagian dari 25% orang itu. Sesuai dengan apa yang digambarkan dalam Wisnu Purana, kami dari Sekaa Truna Praja Mukti mencoba memvisualisasikan dalam bentuk ogoh-ogoh yang berwujud raksasa yang membawa timbangan dan sedang membuka kain penutup mata berwarna putih. Wujud raksasa menggambarkan sifat dari oknum penegak keadilan yang rakus akan uang. Membawa timbangan yang berarti lebih memilih uang daripada sebuah kebenaran. Sedangkan kain putih penutup mata melambangkan keberpihakan yang seharusnya sebagai seorang penegak keadilan menggunakan penutup mata agar tidak bisa memihak kepada kepentingan pribadi dan selalu berdasarkan keadilan dalam setiap keputusannya. Akhir kata, kami segenap pengurus dan anggota Sekaa Truna Praja Mukti mengucapkan selamat Hari Raya Nyepi tahun Saka 1947. Semoga kita semua dalam lindungan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Om Santi, Santi, Santi. Om. Dikembalikan ke suatu desa yang ada seorang pemuda mencoba mencuri ayam milik warga yang menggunakan sarung ninja yang viral di media sosial. Polisi mengecek tempat kejadian perkara untuk menyelidiki kasus tersebut. Kini pelaku telah berhasil ditangkap dan diarak mengelilingi desa. Maling siap. Telah terjadi penyimpangan dalam pengadaan barang dan jasa yang melibatkan pejabat di Pertamina. Investigasi menunjukkan adanya praktik kolusi yang merugikan negara. Sementara itu, beberapa oknum di industri timah dituduh melakukan penyelewengan dalam pengelolaan izin dan penambangan, serta penggelapan dana yang seharusnya masuk ke kas negara. KPK dan lembaga penegak hukum telah melakukan penangkapan dan penyelidikan terhadap individu-individu yang terlibat dalam kasus ini. Telah terjadi pemerkosaan yang dilakukan oleh anak di bawah umur terhadap gadis bunga desa yang sedang berjalan berdua. Menurutnya, para pelaku masih berusia di bawah umur. Pelaku sudah ditahan untuk diproses secara hukum dan untuk korban akan dilakukan trauma healing untuk mengobati psikologinya. pencurian kebaya di Cherry Kebaya Ubud akhirnya menyerahkan diri dan mengembalikan hasil curian pada hari ini. Sebelumnya terekam CCTV, pelaku bersama seorang rekannya melakukan aksi pencurian di toko Cherry Kebaya. Pelaku berhasil kabur dengan membawa barang curian dengan sejumlah kerugian diperkirakan jutaan rupiah. Manusa, manusa, manusa. Manawak, manawak. Wah, manawak, manawak. Aduh, wah, ini. Wah, yang banyak, wah. Wah, mana wah ini, wah. Yang belum like, like, like. Bantu like, bantu, bantu. Biar semangat kontennya, biar semangat kontennya di-like ya. Praja Mukti. Rahajeng Nyepi 1947, mugi kena rahayu sareng sami. Tetap nyertanya tetap gitu. Baik, sekali lagi. boleh berikan tepuk tangan yang meriah kepada Sekaa Truna dari Banjar Praja Mukti. Ayo senyumnya ke kamera, yuk. Jadi, ya, jadi dah. Lihat anu jadi. Oh, ini terakhir nih. Ya, paling terakhir. Oh, cantiknya. Ini sedikit. Macam mana kita? Tuh, tuh, tuh. Ini cek cantik nih. Jadi cek kai, jadi. Baik, sekali lagi kepada seluruh masyarakat dimohon untuk menjaga ketertiban dan tidak memasuki area steril yang sudah dibatasi demi kelancaran acara pada hari ini. Sekali lagi kepada masyarakat dimohon untuk menjaga ketertiban dan tidak memasuki area steril yang sudah dibatasi demi kelancaran acara pada hari ini. Terima kasih. Nu sibuk, nu sibuk. Sibuk, nu sibuk. Nu sibuk, nu sibuk. Selamat, selamat. Jadi ngomong kiri saya. Hadirin yang kami hormati, untuk urutan pementasan ogoh-ogoh selanjutnya, yaitu penampilan dari Banjar Bona Kelod dan Banjar Dana yang dipersembahkan oleh Sekaa Truna Dharma Bakti dan Sekaa Truna Eka Nugraha yang akan menampilkan ogoh-ogoh dengan judul Sasih Keenam dan Detya Biaha. Selamat menyaksikan. Awas, awas, jit ya, jit ya, awas. Terakhir, Pak, terakhir, Pak. Terjemah, terjemah. Terakhir, pulang terakhir. Ya, mau penutup pendek. Ayo. Woi, terakhir, Pak, ya pulang. Terakhir, Pak, terakhir, terakhir. Terakhir jadi satu. Terakhir jadi satu. Lawan mau gulung-gulungan banyak. Terakhir, ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 pegang. Ayo, pegang, pegang. Nah, itu nén siap, Meyan. Tunggu, jangan itu siap. Nén siap. Kan dini kan karena nyangklak, Mida, karena agak gedé-gedé itu loh. Pas asalnya sih dari tompel, perlu nyangklak sih. Itu mah belum, Mas. Gede nunggu. Aja bisa. Jadi pas jalan nuwun ya, kayak ajak pas masuk ke Banjar Dana, kayak. Pak, tulung tiang, Pak. Laik, Pak. Laik, laik, Pak. Ngéwér. Pak, tulung tiang, Pak. Laik, Pak. Pang semangat tiang ngonten, Pak. Jam, kira jam 11. Nah, ini bakal mulai butuh deh. Bangun, sayang, bangun. Oh, adek, apa tepuk, adek? masyarakat Bali memberi perhatian khusus pada Sasih Kaenem, waktu yang dianggap paling kritis dan ditakuti. Pada masa ini, berbagai penyakit dan hama dapat merebak, menyebabkan banyak orang jatuh sakit dan tanaman rusak. Dalam tradisi Wariga Bali, Sasih Kaenem merupakan saat Dewi Durga melakukan yoga, mencari kesempurnaan dan keseimbangan spiritual. Pada masa ini, Batara Guru atau Siwa juga memberikan perlindungan dan pengawasan. Saat Sasih Kaenem, Dewa Siwa menguasai arah barat daya. Jika terjadi gempa bumi pada masa ini, ramalan tradisional Bali menyatakan bahwa banyak orang akan mengalami kesulitan, hidup menjadi liar, dan tidak terkendali. Oleh karena itu, penting untuk berwaspada dalam berbicara, karena kata-kata yang tidak bijak dapat memicu keributan dan konflik. In the Balinese calendar, Sasih Kaenem holds great importance. While it's often feared, Sasih Kaenem marks the beginning of a critical period where disease and pests may spread, affecting human health and crops. According to Balinese tradition, Goddess Durga perform yoga on Sasih Kaenem, spiritual growth and balance. This period also fall under the auspices of Batara Guru or Siva, who rules over the southwest direction. A warning is issued during Sasih Kaenem. Beware of reckless words. Speaking carelessly can ignite conflict and spark chaos. Moreover, natural disaster may occur and thieves may roam freely, taking advantage of the situation. Let this serve as a reminder to always be mindful and cautious during Sasih Kaenem. Dulu ya. Ya, abang. Nanti belakang, nanti bentar. Jadi apa? Jadi apa? Nggak tahu, Mbak. Nanti sini baru. Nggak tahu, nggak tahu siapa. Tadi tuh kan jadi. Mana? Apanya? Apanya? Awi. Awi Nursida. Wah. Risampun sasih kasangga. Antian makuéh. Wateking buta kala. Angoda ri kakanan ikanang, pertak janum barwénten ikanang. Nabastala. Réncang ira sira Betari Durga. Sampun siaga miparium. Masurupan ri kakanan ikanang jatma makabéhan. Berdoa posisi berdiri dengan satu kaki bertumpu di atas tanah. Berkonsentrasi penuh terpusat di hati. Sembari membaca mantra, mengeluarkan api berkobar-kobar. Yan ana manusa lupa ring ikanang yadnya. Mamakané tinadah di sira sayang-sayang kala tanah wadé. Raga Prabu Magic bersenang-senang, mengeluarkan aura yang menakutkan bagi mereka yang melakukan ajaran ilmu hitam seperti Siwa Geni atau Siwa Gandu. Jeritan ketakutan melandai sepelosok manusia yang tidak pernah mengaturkan bakti kepada sesuunan. Samadhi! Wantian gumedar ikanang pertiwi talo apah pertiwi ikanang. Mijil buta buti bé parari. Anadah ri kakanan ikanang manusa tan ménget ri sesanadira. Anglaraken yadnya marwénten ikanang jagat raya. Wantian. Buta bucari humijila. Kala bucari humijila. Angoda angginawiaken reres ikanang watek jana samuha. Samangadia. Dedya Baya, Dedya Maja muncul dari arah selatan yang menyebabkan timbulnya mara bahaya yang membuat manusia sengsara, sengsara, sengsara. Pertempuran antar manusia. Baya, amawe baya, Dedya Baya. Sampun asapunika wénten jero mangku rauh ngicéning tirta pawitra mangda sahananing buta kala somya iriki ring jagaté. Wéh, liu man sesari mangku ni to. Aéng gedéan kopék mangku. Ada. Nah, cenik-cenik jang makejang. Duh, duh, duh. Jani bapa ngicéning I Déwa Tirta pinaka panyomia. Sahananing buta kala ané ada dini di jagaté sinah lakar somia. Nah, jani apa kingkining wangun yadnya pacaruan sangané patut gelarang, duh, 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 gitu, gitu. Ah, inggih Ratu, Ratu Jero Mangku. Ni kéngkén bongol sisya ni bengong adi. Ha, nah, kuang gitu, bapak gitu. Wah, ni ménap kena bayi bongol ni. Ah, ketis lagi malu nah. Ah. Ada sebuah kidung doa permohonan di tengah malam yang menjadikan kuat selamat, terbebas dari semua penyakit, terbebas dari segala petaka. Jin dan setan pun tidak mau mendekat. Segala jenis sihir tidak berani, apalagi perbuatan jahat. api menjadi air suci. Ori makana adian mijil wateking buta kala buta bucari kala bucari. Ana daka di kakanan ikanang manusa pada. Apan tan menget asesana marang wénten ikanang jagat raya. Samadi. Pencuri pun menjauh dariku. Segala bahaya akan lenyap. Segala bahaya akan lenyap. Kobaran api berdilah-dilah memberikan semangat pada kaula muda. Adian pertemuan ikanang bucari. Buta bucari. Ri sampun mangkana andian soma wateking buta kalih sedaya. Matekaning para jana juga somia. Anana rebat tukar waksana. Wah. Demikianlah penampilan dari SD Dhamma Kerti dan SD Eka Nugraha. Berikan aplaus yang meriah untuk performance from SD Dhamma Kerti and SD Eka Nugraha. Please, big, a big applause for our performance. Makane sida kerta jagat Bona Samuh. Buta Kala. Nah, pada ngeluh ai kanang genah. Wah. Ya, kau tak. Jangan kita kerjaan. Ya. Mundur, mundur. Luar biasa. Nggih, Ratu Dané, semeton titiang krama Bona sareng sami. Selamat nyanggra taun Saka 1407. Dumugi jagat Bona jaya, dumugi jagat Bona kerta. Mangkin galah puniki atur titiang majeng ring Karang Taruna lan Sabha Yowana. Durusang. Demikian pementasan ogoh-ogoh dari Sekaa Truna Darma Kerthi dan Sekaa Truna Eka Nugraha. Beri tepuk tangan yang meriah. Baik, untuk acara selanjutnya diharapkan kepada seluruh Sekaa Truna se-Desa Bona agar tidak meninggalkan tempat dan tetap berada di depan area kantor desa sesuai dengan agenda yang telah ditetapkan bersama. Sekali lagi diharapkan kepada seluruh Sekaa Truna se-Desa Bona agar tidak meninggalkan tempat dan tetap berada di depan area kantor desa sesuai dengan agenda yang telah ditetapkan bersama. Kepada seluruh ketua Sekaa Truna masing-masing banjar untuk maju dan berkumpul dengan ketua Karang Taruna dan ketua Sabha Yowana. Sekali lagi kepada seluruh ketua Sekaa Truna dari masing-masing banjar, dipersilakan untuk maju dan berkumpul dengan ketua Karang Taruna dan ketua Sabha Yowana. Sekali lagi kami informasikan kepada seluruh ketua Sekaa Truna dari masing-masing banjar, dipersilakan untuk maju dan segera berkumpul dengan ketua Karang Taruna dan ketua Sabha Yowana. Oh, timpal-timpal, Kang. Ayo. Acara dilanjutkan dengan sambutan dari Kepala Desa Bona. Untuk itu, kami persilakan. Inggih, suksma sareng sami. Om Swastiastu. Om Swastiastu sareng sami. Sané dahat wangiang titiang yang saya hormati Bapak dari TNI Polri yang sudah berkenan hadir, yang kebetulan dapat tugas di Desa Bona. Juga yang saya hormati Ketua Sanggar Paripurna, Sanggar Bona Alit, begitu juga ring pengurus Desa Adat, Jero Bendésa, temes ring prajuru sareng sami, musika ring pecalang sareng sami sané sampun ring ajeng puniki sampun prasida ngamankan parade ogoh-ogoh punika ring Ketua Karang Taruna dan Saba Yowana se-Desa Bona. Wus kénten ring sekaa truna sareng sami. Nggih. Wénten Banjar Pasadana, Banjar Kediasa, Banjar Praja Mukti, Banjar Bona Kebon, Banjar Bona Kelod, lan Banjar Dana. Masyarakat sareng sami, hanya satu kata yang tiang sampaikan, luar biasa. Nggih. Luar biasa. Semoga pengerupukan kali ini dan setiap tahun kita bisa laksanakan seperti dan lebih baik dan lebih baik. Dawan kesempatan ini tiang aturkan rahina nyanggra Nyepi bénjang. Ring puniki Saka Warsa 1947. Élingan ngamargiang catur brata penyepian saking bénjang. Punika nggih, nika ring catur brata penyepian punika sampun kategepan ring paruman. Asiki amati geni, wénten amati karya, amati lelanguan, dan mati lelungan. Bénjang sampun angsang keluar, nggih. Kecuali penting sekali yén wénten pikobet, wénten sungkan bénjang, silakan melapor mriki ring kantor desa. Astungkara ten wénten, nggih. Yén wénten berarti pikobet, wénten semeton sané sungkan, kiring lapor kiring kantor desa, titiang siapkan surat bénjang sareng pecalang ke rumah sakit. Astungkara puniki, sajan Ida Sang Hyang Widi sampun lancar. Karena sané mangkin puniki kantor desa tahun niki sampun puput, nggih. Astungkara kantor desa duwé puniki tahun 2025 sampun puput. Dan Ida Dané krama Bona maduwé mobil operasional untuk keamanan. Nggih. Mobil keamanan niki duaning sampun mulai agak terganggu keamanan. Puniki sampun sebentar lagi sampun datang mobilnya, mobil Rangga nika operasional keliling untuk patroli kantor desa untuk se-Desa Bona. Nggih. Nika ring Linmas sareng pecalang terusan punika. Dumugi titiang ten majanji éling sira uning wénten pikobet Covid. Dumugi tahun depan anggaran Karang Taruna Sekaa Truna per banjar titiang akan tingkatkan lagi. Nggih. Karena titiang cingak ogoh-ogoh niki luar biasa, masa amonto kumang pesih. Nggih. Astungkara ten wénten pikobet titiang ten purun majanji tahun depan anggaran per sekaa STT per banjar titiang tingkatkan niki lewat Karang Taruna sareng Saba Yowana. Musika titiang matur suksma ring alit-alit sareng sami sajebag Bona, keamanan, persatuan dan kesatuan. Tolong, tolong dengan hormat jaga niki terus, luar biasa niki. Karena mungkin desa lain tidak bisa seperti kita melaksanakan parade bersatu seperti ini, karena kita bisa menjaga persatuan dan kesatuan sehingga pelaksanaan parade ogoh-ogoh niki kompak. Semoga terus alit-alit puniki generasi ke depan, alit-alit yang cingak terus akan seperti niki kekompakan jagat Bona sareng sami, alit-alit sajebag Bona, prajuru adat, prajuru dinas sampun kompak sareng sami iring ngwangun jagat Bona mangda tepi jagat ida sareng sami. Inggih, malih pisan titiang ucapkan astungkara selamat sareng sami, penonton, masyarakat, alit-alit sareng sami prajuru, dumugi ngamargiang brata penyepian labda karya rahina bénjang, lantur raris labda karya ring Isaka Warsa sané jagi rauh. Dumugi jagat Bona sayan-sayan becik, sayan-sayan jap. Inggih, suksma atur titiang malih jebos, malih pisan. Ring mawali, ring ogoh suang-suang ring banjar, titiang nunas ring alit-alit Saba Yowana sareng Karang Taruna, tolong jebos atur malih jebos, ring pamargi mangda nénten kantos kodik ring margi. Saduan puniki ring Bona Kaler, ring Bona Kelod, karena ogoh sapuniki, malih jebos tolong atur jebos nggih. Mangda pamarginé teti mawali ring banjar soang-soang. Éling malih jebos sampunang kantos kodik ring marginé. Nggih, suksma punika atur titiang, wénten atur titiang ten manut, titiang nunas Geng Rena Sinampura pinaka wasan Ratu titiang sineb antuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Karang Taruna Saba Yowana Bona Jaya. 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 Suksma. Baik, acara akan dilanjutkan dengan pembacaan doa. Kepada petugas dipersilakan. Hadirin dimohon berdiri. Ya, berdiri, berdiri, nah. Cepat, cepat. Weh, berdiri, berdiri. Hah? Om Swastiastu. Oke. Om Anumatra Karya Juri Swaka. Om Anugraham Manoharam Dewa Data Nugrahatam. Arcanam sarwa pujanam namah sarwa nugrahakam. Om Hyang Widhi, Tuhan Yang Maha Kuasa. Dalam Prabawa Hyang Widhi sebagai pemberi anugerah, Yang Maha Pengasih lagi Maha Pemurah. Pada hari ini, Kamis 28 Maret 2025, dalam rangka menyambut Hari Raya Suci Nyeti, Tahun Baru Saka 1947. Kami, seluruh STT dan seluruh masyarakat se-Desa Adat Bona dapat berkumpul di sini seraya menundukkan kepala ke bawah Jong Hyang Widhi. Om Hyang Parama Wisesa. Rasa angayu bagia hamba persembahkan pada hari ini. Kami persembahkan puja dan puji syukur pada hari ini yang penuh berkah. Om Hyang Widhi, tuntunlah kami agar senantiasa bersyukur atas segala anugerah yang Engkau berikan. Jauhkanlah kami dari segala rintangan serta halangan yang menghalangi langkah kami menuju kebaikan. Dalam suasana perayaan Hari Raya Suci Nyepi ini, kami, seluruh STT dan seluruh masyarakat se-Desa Adat Bona, kepada-Mu. Limpahkan kelancaran, keselamatan, serta berkat yang tidak ada hentinya bagi kami semua. Jauhkanlah Desa Bona dari segala hal negatif, serta teguhkanlah kebersatuan serta rasa persaudaraan di antara se-Desa Bona. Om Dirgayu Astu, Sukawerdi Nugraha. Om Ksama Sampurnaya Namah Swaha. Om Santi, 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 Om. Hadirin dipersilakan untuk duduk kembali. Sambutan oleh Ketua Karang Taruna. Untuk itu kami persilakan. Inggih, Om Swastiastu. Sané wangiang titiang Bapak Perbekel. Sané wangiang titiang I Adi. Kelian sareng sami, suksma prasida hadir untuk adi niki. Teman-teman, terima kasih atas berkumpulnya kita bersama niki untuk melakukan doa bersama untuk kelancaran, kesepakatan dihasilkan, semua kita jalani bersama. Jadi nanti ke depannya tiang harap akan Ruto niki terus berjalan, terus akan ada parade lagi. Semoga nanti ke depannya Pak Kades, tiang harap ada dana lebih, kita akan menuju Bona Festival 2026. Jadi yang nanti akan membuat Bona Festival 2026 itu yang rencanakan sama Saba Yowana, nanti kita info lagi selanjutnya. Sebelum nika, tiang harap teman-teman semuanya mohon tertib untuk besok di Hari Raya Nyepi, karena media sosial yang sangat berpengaruh terhadap tradisi kita. Semoga ke depannya kita bisa menjaga tradisi Nyepi ini dan tidak ada hal-hal yang viral terjadi di Desa Bona ini. Itu yang tiang harapkan sangat. Dan akhir kata tiang ucapkan terima kasih teman-teman. Tetap jaga persatuan niki, masikian niki, jangan sampai kita terpecah belah dengan oknum-oknum yang mungkin tidak suka dengan kepersatuan niki. Untuk terakhir kali, tiang yel-yel bersama yang tiang harapkan, sebelum kita pulang bersama, mari berdiri, langsung kita pulang bersama. Yuk berdiri sami-sami untuk yel-yel terakhir. Tiang bilang Bona, teman-teman bilang Jaya, tiang bilang Bona, teman-teman bilang Jaya, tiang bilang Pemuda Bona, teman-teman bilang masikian nggih. Teman-teman, angkat tangan kirinya, ampura niki, tiang minta galah jebos manten. Nggih, teman-teman. Bona! Bona! Pemuda Bona! Terima kasih, Om Santi, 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 Om. Demikianlah seluruh rangkaian acara pada malam hari ini. Kami segenap panitia acara mengucapkan terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu undangan serta seluruh masyarakat Desa Bona. Yang disengaja maupun yang disengaja, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami ucapkan selamat Hari Raya Nyepi Tahun Baru Saka 1947. Dan selamat menjalankan Catur Brata Panyepian. Akhir kata kami tutup dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Udah bangun. Tas. Ini lah hidup ini. Beris lemo tuh. Ada, Jendral. Baik, pemirsa Dewata Bali Channel, dengan berakhirnya ogoh-ogoh atau beleganjur dari Banjar Dano yang cukup luar biasa penampilan atau tetabuhannya. Jangan lupa like, ya, atau komen nanti, ya. Semangat lagi konten. Yang sudah like, terima kasih semua. Bikin rahayu, ya. Akhir kata kami ucapkan, rahajeng nyanggra Nyepi bagi kena rahayu dan dilancarkan segala rezekinya, ya. Ayo.